Kita jumpa lagi guys. Kita jumpa lagi ya malam Bilik Legend. Ya, kita dengan aktiviti memburu lobster. Nah, kita tarik pukat ya. Kita tarik pukat lobster hari ini. Kita sama-sama pula ya saksikan nasib kita hari ini. Ya. Kita sama-sama saksikan. Insyaallah. Ya, kita coba siap mana yang termampu ya. Dengan satu harapan, ada satu keajaibannya hari ini. Ya, ceritanya kita mengharap kita dapat sama-sama menyaksikan hasil jaring kita nih. Waduh, kotor pula kita punya jaring nih. Kotor pula ya guys. Inilah kerja tarik pukat lobster ni memang sukar ya. Sebenarnya ini ikan jelek ya. Ini ikan jelek, tapi cukup berbisa. Ya, sebenarnya ikan ini pun dia ada pasaran tersendiri guys. Dia ada nilai juga sendiri. Cuma itulah, dia ada nilai tersendiri, tapi berbisa juga nih. Jangan salah pegang. Sudah. Nah, kita coba bawa dia ya. Kita bawa dia. Nampaknya jaring kita ni memang teruk hari ini. Memang teruk ya guys. Ya, kotor. Kita kena saat apa ini buat hentapan lah. Setiap kita melakukan tarikan tu kita kena hentap lah dulu untuk bersihkan sedikit-sedikit. Kita punya pukat ni. Kita sekarang ni berada di
tengah-tengah laut ya, jauh sedikit dari kawasan perumahan kita, dari kampung kita. Kalau boleh kita imbas cerita kita ya, hujung tahun 2024 tuh kita dapat 1,4 kg ya lobster. Jadi sebenarnya jaring yang kita tarik hari ini ya 8 hari bulan 2 ya. Hari ini kedudukannya ataupun tempatnya sama sebenarnya dengan yang hari itu kita dapat 1,4 tuh. Kedudukan yang sama, tempat yang sama ya guys. Ya, kita coba pasang lagi balik di tempat hari itu. Macam biasa guys, jangan ada yang heran macam mana para nelayan boleh menentukan tempat. Ya, itulah mungkin kemahiran yang ada ya pada seorang nelayan. Walaupun berada di tengah-tengah laut, tapi tempat yang pernah kita melakar sejarah tuh kita boleh ambil lagi sebenarnya. Tempat tuh kita boleh tanda ya, kita boleh tanda dengan cara koordinat. Senang sebenarnya guys, koordinat nih tidak susah pun. Ya, agak kotor sedikit ya hari ini, lambatlah sedikit proses kita menarik nih. Ini salah satu juga ya cabaran yang sering kali kita hadapi apabila menarik jaring lobster nih. Kotornya inilah cabaran yang kita ada. Kalau kita boleh lihat ya, di bawah sana ada 1 ekor ketam. Ya, ini dia. Kita terus ya guys, harap-harap kita ada cerita lah hari ini. Walaupun jaring kita kotor sedikit,
Harap kita dapat mencipta sejarah baru hari ini. Ya guys, cukup dengan dia punya sampah nih, cukup buang masanya kita hari ini. Nah, kalau kita boleh lihat, jaring kita memang teruk kotor ya. Kita terus guys. Biarlah kita sama-sama saksikan ya cerita kita hari ini. Harap-haraplah kita dapat mencipta sejarah baru hari ini. Sudah cukup lama kita kumpau nih guys. Kita sudah lalui kumpau berdarah, apalagi ya, harap-harap hari ini kita mencipta sejarah baru pula ya.
cuaca hari ini pun cukup baik ya, walaupun awal pagi tadi hujan lebat. Masih lagi jauhnya perjalanan jaring kita ini, masih lagi jauh perjalanannya. Mana dia nih guys? Belum ada lagi apa-apa tanda. Sekurang-kurangnya kita mendapat satu hentapan dari lobster ya. Nah, itulah kadang petanda jaring kita yang masih di bawah tuh adanya si lobster. Bila dia membuat satu hentapan, ya bermakna dia ada tersangkut di jaring. Ada kadang tuh dia memang diam sampailah kita betul-betul perasan bila dia tiba-tiba naik di permukaan air ya. Tapi yang menyeronokkan bagi saya bila dia membuat satu hentapan itu memang cukup menyeronokkan. Yang kita tengah-tengah tarik pukat dia membuat hentapan tuh, wow, itu memang seronok guys. Berbanding dengan yang kita nampak terus tiba-tiba di permukaan air tuh yang tersangkut di jaring tuh ya, hentapan tuh paling menyeronokkan lah. Baru satu kita punya ketam. Hasil kita hari ini baru satu ekor ketam guys. Ya, dengan ikan jelek. Ya, ikan jelek ya. Hari ini kita bawa dia pulang. Biasanya ikan jelek ini kita lepas. Ya, tapi kali ini
Kita bawa dia. Kita cuba pula ikan jelek. Kita cuba dia untuk dijual. Untuk kita menilai harga sebenar ikan jelek ni. Sebab sebelum ini memang tahu ikan jelek ni ada harga. Cuma saya tidak ambil. Kalau ada tersangkut di jaring, tidak mau jual. Bukan apa guys, benda ni ya bergantung ya. Bergantung dengan kita. Cerita demi cerita, satu persatu, ya ada separuh harga begini, harga begini. Jadi itu macam malas sebenarnya bagi saya. Jadi hari ini insya Allah saya mau pastikan sendiri ya harga ikan jelek nih. Itulah saya mau bawa sampel hari ini. Saya mau bawa dia sebab saya mau tahu sendiri harga ikan jelek nih. Guys, sudah lebih separuh ya kita punya jaring ini. Sudah lebih dari separuh kita tarik nih, tapi belum ada lagi tanda-tanda lobsternya. Apapun kita terus guys, macam biasa. Tidak semudah yang kita sangka ya. Mencari lobster ni tidak semudah lah yang kita pikirkan. Dengan dia punya harga, ya tidak semudah itu guys. Ubur-ubur guys. Iya, cukup gatal. Kalau terkena kulit, kita cukup gatal guys. Ya hari ini kita sama-sama saksikan lagi hasil pukat kita ini, hasil jaring kita nih. Ketika ini baru satu ekor ya ketamnya. Memang rumit guys mencari lobster nih. Jadi tidak heranlah bagi seorang nelayan seperti saya yang masih, kata orang, masih dahagakan harga
yang cukup tinggi dari harga sekarang nih. Ya, sebab beginilah guys, betapa rumitnya mencari sang lobster nih. Nah, itu ketam lagi. Sudah merata ya sebenarnya. Sudah merata tempat kita berburu lobster nih. Tapi memang masih lagi kumpau. Andai sampai ke penghujung pukat kita nih, kita kumpau lagi, ya bermakna petang nih kita kena cuba lagi pasang jaringnya. Kita ubah haluan pula guys. Kita cuba lagi. Kita ubah haluan pula ya. Mungkin kita lebih jauh dari kedudukan sekarang nih, ataupun kita dekat sedikit di kawasan pulau kita. Nah, insyaAllah petang nih kita akan cuba labuhkan balik jaring kita nih. InsyaAllah esok pagi kita jumpa pula lagi. Tapi jangan berputus asa guys, masih ada lagi jaring kita di bawah. Walaupun sudah menghampiri penghujung, ya siapalah tahu saat-saat penghujung nih lobsternya ada, ya siapalah tahu. Kita cobalah dulu tarik sampai betul-betul ke penghujung. Wah, ubur-ubur lagi guys. Jangan kena mata ya. Ubur-ubur. Ya, sudah pun sampai penghujung. Ya, ini dia ya. Dia punya batu sebagai sauh ataupun jangkar agar pukat kita tidak berubah dia punya kedudukan. Kita kena letaklah sebagai pemberat dari hujung ke hujung. Ya, kita kumpau lagi guys hari ini. InsyaAllah kita jumpa lagi ya guys. Ya, ini dia keadaan anginnya. Sekarang berangin pula. Tiba-tiba bertiup. Ya, tiba-tiba bergelora pula. Begitulah laut ya guys, yang kita tidak boleh duga
kemenjadiannya hari ini atau hari esok. InsyaAllah apapun kita jumpa lagi guys. Assalamualaikum.